Man untuk kali nyoe paki ya biya, ilong nyang ka kupeugah-peugah, nyang ka ulikot dan ka sering kupeugah-peugah, nyoe meunyo kungieng hana-hana meu'oh saoh, kuék droe ku. Neupiléh, hana piléh lôn hana urusan, tapi nyang jeulaih na ureueng piléh ku, ma aneuk yatim geupiléh kèe. Nampak malam nyoe kana suara 12 aneuk lé. Nyang jeulaih na suara ku nyang bèk na pike hana, cara aneuk yatim piléh lôn. Ha, nyang ka nang politik ya biya kan na ya. Kenapa politik ini tak boleh? Coba bayangkan bagaimana Saidina Utsman menyelesaikan politik ekonomi di saat orang Madinah kehilangan mata air dalam masalah kebutuhan kehidupan. Di kota Madinah hana ie, hanya Saidina Utsman yang bisa menyelesaikan politik ekonomi pada ketika itu. Rasulullah punya sahabat empat orang. Keempat-empatnya ahli dalam perpolitikan. Kalau seandainya tidak ada ilmu siasah bak para sahabat, maka hana mungkin hanya sedikit orang yang bekerja, tetapi keamanan dirasakan luar biasa. Kami ada mendengar Abiya dan rekan-rekan, termasuk guru-guru, sudah mau selangkah demi selangkah masuk dalam wilayah politik. Ya, masuk dalam wilayah politik, selangkah demi selangkah, tapi belum timbang. Pertanyaannya, bolehkah ulama terjun dalam dunia politik? Adakah untung ruginya di situ? Mohon Abiya penjelasan. Ka kampanye tu. Taneuk peugah hana tam politik, nyoe duek ateueh nyoe politik cit. Politik nyan bahasa keren. Meunyoe bahasa ureueng ramé-ramé pasaran namanya politik. Kalau bahasa kitab namanya siasah. Siasah wa ahkamiha, bahkan pengarangnya ulama yang luar biasa. Artinya na kitab, na kitab khusus yang neupeugét lé para ulama-ulama, artinya aturan kinerja orang-orang yang berpolitik untuk menyelamatkan agama. Jadi politik nyoe na dua macam. Na politik untuk peuseulamat agama, na politik untuk peuseulamat peue-peue nyang na. Ha, tahu na? Ha, meunyoe tapeuseulamat peue-peue nyang na, nyan keudeh han seulamat. Sabab nyang geupeuseulamat agama. Dan lé Imam Al-Ghazali juga dalam kitab-kitab geuh nyan, macam kitab na, meunyoe teukeudi taneuk peugah keunan, si aim tampai pih. Dalam kitab Imam Al-Ghazali juga na neupeugah lé Imam Al-Ghazali deungon bah nyan. Trok bak tingkat Imam Al-Ghazali berbicara, "Ad-dinu asasun wal maliku harisun." Agama pondasi, pimpinan dalam satu negara bukan penguasa, tapi penjaga. Wal maliku harisun. Raja bukan penguasa, pimpinan bukan penguasa, tapi penjaga. Apa yang beliau jaga? Tugas raja menjaga agama. Karena kalau hilang agama, hilang negara. Azas negara adalah agama. Negara itu dunia. Negara, satu negara berada di dunia. Dunia yang baik, negara yang baik, negara yang berdasarkan azasnya, pondasinya agama. Ad-dinu asasun. Agama ini pondasi. Wa ma la asasun lah famahdumun. Satu bangunan yang tak ada pondasi, maka bangunan itu roboh, kata Saidina, kata Imam Al-Ghazali. Óh lheueh nyan neupeugah lom. Watée neupeugah, "Wa ma la asasun lah famahdumun, wa ma la harisun lah fadayun." Satu bangunan yang besar, tidak ada penjaga yang normal, tidak ada penjaga yang punya hati, tidak mau menjaga dengan hati, maka bangunan itu akan sia-sia. Negara kita memang demokrasi, tetapi mayoritinya adalah Islami. Tugas raja, tugas siapa saja, termasuk bak geutanyoe nyang na di sinoe. Kita menyerahkan ini semua kepada orang yang terpilih dengan putranan, dengan cara pemilihan-pemilihan lah. Di saat geutanyoe ka taseurahkan ata nyoe bak sidroe-droe ureuëng nyang tanyoe peucaya, apa yang kita harapkan daripada penyerahan geutanyoe? Lagée haba bunoe gurée. Tacok aneuëk tajok bak calon linto, peue tayue peubloe aneuëk nyoe, tayue lek lam bak Tokopedia ataupun tayue peubloe secara online? Ék sah nyoe meukat-meukat bak online, nyang peubloe dara barô, meukat dara barô bak online. Meunan-meunan lah. Bak soe taseurah aneuëk geutanyoe, selamat dia ataupun tidak, tergantung sama siapa kita serah. Ahli dia ataupun tidak. Kalau kita menyerahkan kepada yang bukan ahli, jangan salahkan mereka di saat menyakiti semua yang telah dia miliki. Peue sabab? Karena mereka bukan ahli. Maka dalam hal nyoe, na pertanyaan, ék jeuet ilée teungku-teungku, ulama-ulama geumeupolitik? Ilôn kat memang nyang teukeudi neupeugah, mai droe Nabi na politik, keuneuk peugah hana politik, idroe kurôh lam kawan nyan. Keuneuk peugah jeuet politik pun han, kiban huköm politik, pat mafasid, pat masaleh. Ha, kawan rayeuk mafasid dengan masaleh, jeulaih-jeulaih politik nyan ka lheueh tadeungoe nyang bahwa di situ sarang hantu. Politik nyan adalah sarang penyamun, di situ banyak kejahatan, lambang kejahatan ada pada gudang-gudang nyan tu, macam-macam tu. Ha, nyan haba-haba lagée meunan. Karena termakan dengan haba nyoe, akhirnya geutanyoe larut dalam kekecewaan tabe-tabe. Man untuk kali nyoe bagi ya biya, ilôn nyang ka kupeugah-peugah, nyang ka ulikot dan ka sering kupeugah-peugah, nyoe nyang kungieng hana-hana meusaah peue ék droe ku. Neupiléh, hana piléh lôn hana urusan, tapi nyang jeulaih na ureuëng piléh ku, ma aneuk yatim geupiléh keu. Nampak malam nyoe kana suara 12 aneuk lôn. Nyang jeulaih na suara ku nyang bèk na piké hana, cara aneuk yatim piléh lôn. Ha, nyang kana politik ya biya kan na ya. Kenapa politik ini tak boleh? Coba bayangkan bagaimana Saidina Utsman menyelesaikan politik ekonomi di saat orang Madinah kehilangan mata air dalam masalah kebutuhan kehidupan. Di kota Madinah hana ie, hanya Saidina Utsman yang bisa menyelesaikan politik ekonomi pada ketika itu. Rasulullah punya sahabat empat orang. Keempat-empatnya ahli dalam perpolitikan. Kalau seandainya tidak ada ilmu siasah bak para sahabat, maka hana mungkin hanya sedikit orang yang bekerja, tetapi keamanan dirasakan luar biasa. Tugas Rasulullah mengamankan dunia. Uroe nyoe ka ipeugah PBB, ka ipeugah droe jih polisi dunia lé Amerika, peue ipeugah mai. Meusyara droe hai jaga. Nyang ék peuaman donya tok Rasulullah, kon keu ureuëng Islam tok aman. Ureuëng kafé nyang tinggai dalam kawan ureuëng Islam, kafé nyan geupeuaman lé Rasulullah. Ada kafir zimmi, ada kafir kitabi. Mereka tidak boleh diperangi. Rasulullah lah ahli yang membidangi dengan bidang HAM. Siapa yang menciptakan dalam dunia nyoe HAM? Nabi Muhammad, kon awaknyan, kon Israel nyang peugét HAM. Rasulullah, bak masa Rasulullah itu biet aturan, kita berperang melawan orang yang ingin melawan Islam. Tetapi ingat, kaum perempuan, dia tak punya kekuatan untuk melawan. Jangan sakiti kaum perempuan. Selamatkan anak-anak di bawah umur. Lindungi orang-orang yang sudah lanjut usianya. Itanyoe tamuprang ngon uroe nyoe ngon ureuëng mat peudeueng ineuk peuhanco Islam. Ureuëng inong han geureumpok mat peudeueng, teuh geupuplueng-puplueng aneuëk geugeubi mom. Ureuëng tuha teungoh geutôb-tôb ranup, han geureumpok muprang geuh nyan, meupatéh neupéh han geuteupat lé. Meunan lah kira-kira aneuëk miet hana nyang peuke ngon geutanyoe. Tanyoe tamuprang ngon ureuëng nyang diancam kedaulatan Islam. Maka selamatkan mereka. Nyan kan HAM. Nyoe nyang HAM biet-biet. Bahasa HAM uroe nyoe bahasa politik. Maka kalau seandainya ada orang yang mengatakan ulama tak boleh berpolitik, lôn kucok kesimpulan, nyan seunok hok uroe nyoe lahé 2022. Pakat, nyang peugah ulama hanjeuet politik beureuji, nyang tukang peupisah politik dengan agama, nyang tukang peupisah ulama dengan masalah kedaulatan negara, seunok hok uroe nyoe beureuji. 30 thon di Perang Aceh dalam sejarah, mantong meutuléh nyan sejarah pasti. 30 tahun Belanda menjajah Aceh, belum bisa meruntuhkan satu benteng pun yang ada di Aceh. Bak teungoh laôt hase lingkeue keunoe, pakon? Keukuatan mantong lagée thon. Pakon lagée thon keukuatan? Nek tanyoe geumuprang kon geupeutheun nanggroe, geumuprang geupeutheun agama. Yakin geuh, kareuna lagée nyan wasiet, meunyoe gadôh agama, gadôh nanggroe, tugaih tanyoe uroe nyoe peutheun agama, nanggroe tanyoe geujaga lé Allah. Agama geujaga bak geutanyoe, walaupun deungon peunjagaan Allah, teutapi nanggroe nyoe tanyoe hana hak tajaga. Nyoe nanggroe droe geuh Allah Taala. Tanyoe nyoe khalifah. Tugas khalifah adalah untuk menjaga kedaulatan agama. Baik buruknya satu negara, baik buruknya isi dunia, nyan tergantung siapa pemainnya. Semua manusia punya masanya, semua orang ada masanya, setiap masa ada orangnya, setiap orang ada masanya. Nyoe uroe nyoe masa tanyoe. Soeharto ka meuninggai. Ya ka? Megawati karab. Ka tuha geuh. Pane na ureuëng teuk-teuk that udeb lom nyoe. Keuchik-keuchik awai ka meuninggai keudua. Keuchik ukeue that nyang keupeureuté awak dang-dang meunokoi nyoe. Nyan jih keuchik jih camat, pajan até trok watée teungoh. Maka lé geutanyoe bék salah taarahkan masalah, bék salah tapeulaku. Meunyoe pakat peugét, Allah Taala ka lheueh peugah, "Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas." Hancurnya satu daerah, baik di darat ataupun di laut, itu disebabkan karena ulah perilaku manusia. Perilaku berarti adalah pembawaan hari-hari. Pembawaan hari-hari yang tidak didasari oleh agama, maka dia itu akan sia-sia. Nyan ulama ka lheueh geupeugah, Nabi ka lheueh neupeugah, Allah Taala ka lheueh geumeudeuntée, Allah Taala ka lheueh geupeudeuntée, Nabi ka lheueh geupeujeulaih lé ulama, ka lheueh geupeutrang. Itanyoe uroe nyoe keu nanggroe peureulée, nanggroe beulagak hawa teuh. Teutapi óh watée na ureuëng pakat peulagak nyan ka kon buet droeneuh. Meunyoe até pemilu, teungku hana ikot pemilu, meunyoe adong kubu nyan roh teungku. Nyan idop keu hireuen ku. Nan tuduk tugaih teungku. Nyoe ka panyang nyoe hana kutrön lé. Piah hana kulé ju nyoe. Oh, medong nyan awon-awon ju. Keuneuk peugah haba sidroe nyoe. Na awak nyoe deungoe lam até nyoe. Nan tuduk ilée tugaih teungku nyang ka neuhôi teungku lé droeneuh. Keu lôn neuhôi teungku, adak lôn nyoe han sah jeuet keu teungku. Han seuumu lôn lom. Tapi kareuna na lôn jak u dayah, ka lah neuhôi teungku lé ureuëng droeneuh, ka tateurimong kareuna nyan panggilan. Tayue hôi pih hana. Tugaih kamoe teungku nyang ka neuhôi teungku, na neutuduk ét na buet kamoe teungku lam donya nyoe. Meunyoe neutanyong pajan phon lam donya nyoe roh teungku, mulai duek rapat tamah cucoe Nabi Adam nyan teungku dong ikeue. Bék kupeugah trang, bahasa kinayah na aneuk miet empat. Mulai duek rapat tamah ureuëng lam donya, nyan teungku roh ikeue. Nyang ka ramhom nyang ka ikheun. Ya ka? Contoh, ibeudôh awak nyoe sidroe nyang meurumpok ngon gurée. Nyoe teungku sang pulan-pulan pulen-pulen. Hai bak droe keuh. Hai bak lôn tika nyoe, nyoe ka kupeugah bak droe. Jadi pakriban? Jauh bulan na meundulu. Ho jak, hai keudeh, peubuet, hai pulan-pulan pulen-pulen. Nyang keuchik ka lam geuteupeue, awai teungku teupeue. Keuchik ka lam geuteupeue, teungku imum ka lam geuteupeue. Kawa leubeh-leubeh lah. Hana trok NA lah, nyan phon musyawarah ngon teungku. Ka geutanyoe. Thon nan dara barô, pulan. Nyan ka lam Islami kah? Mantong teungoh kalon-kalon ureuëng, teungoh pupaih-pupaih bintang, nyan ngon teungku pupaih. Ha, kawoe bak bintang lom. Nyan ngon teungku pupaih. Peue bintang, peue buleuen, peue bintang keujora, peue bintang timu, bintang barat, nyan hom. Nyan teungku pupaih, ka geucok kalender deungon, ka geucok tanggai, geucok kitab, geucok pulpen, ka geuceue-ceue. Ha, meunyoe nyan berarti hom tacingieng hai ngon lumboi kapah. Ha, nyan keuh teungku neucijak lé, neucitanyong ka pulan, ka pulen, ka meunoe-meunoe, ka geujak. Nyan inan phon teungku ka mulai sôk silop. Na ijok minyeuk Honda ngon hana nyan teuh likot teupeugah. Ha, kadang bacut-bacut saho hom ka meunan ju. Ha, ka tajak. Lheueh jak pareksa, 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 ka lheueh tatanyong, dudoe ka jeuet lah. Ka jak ureuëng tuha, nyoe teuh jak ureuëng tuha, teungku nyoe jak lom, jak mé peuha. Ha, jak ba peuha, jak mé tanda, nyan teungku jak ikeue. Di teungku ka geupeugah haba, geupeugah nyoe, geupeugah jeuet, meucana keuneuk ceueng bungong runong paneuk. Ha, na bahasa droe lah lagée bahasa pantun meunokon dum tatu'oh that. Ha, nyan bahasa droe keu ureuëng nyan. Ka jadeh, ka meuteuntèe, ka na tanggai. Nyoe ka bèrèh, jeulamé ka putôh, ka lheueh peugah haba. Dan teupeugah haba masalah jeulamé nyoe teungku, pakon, bèk le that lakèe. Sabab teungku nyan treuk na ceurita jameun lom teupeugah-peugah jeulamé. Meuyum ju teungku, sabab gohlom trok pemilu. Teugeupa binoe. Ka. Óh lheueh nyan ka meunikah, tameunikah nyan teungku kalon tanggai lom. Ka lagèe buleuen Muharram bunoe peue jeuet meunikah. Nyan kan teungku sit lom jaweueb. Peue jeuet peue han, lheueh nikah, nyan até peunikah teungku jeuet keu saksi. Teungku peunikah, teungku jeuet keu saksi, bi naseuhat nikah lom. Lheueh bi naseuhat nikah, dudoe intat linto, até intat linto nyan teungku jak ikeue, pi pujok linto. Lheueh pujok linto ka na aneuk miet nyang hana treb keumudian. Azan bak punyueng aneuk kareuna yah nyang hana gak paih azan kok roh teukeubri. Na kunyang lé bak HP ku kalon, na aneuk miet lé keu gula ura, lé keu gula ulok, lé keu konten, lé keu TikTok, hana peue-peue. Na ureueng peuleumah. Na aneuk miet lahé, cok lé yah hai, peurumoh i sampéng, hi keu peurumoh jih. Imat ju aneuk miet saboh. Ah, ikheun lé peurumoh hai. Ah, bang, ajan. Ajan, ajan. Ajan, ajan. Deungon meuazan treuk. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, lillah. Bang, itu takbir itu kan. Man na lhèe goe takbir bèk sampai trok bak wala puna ni, bèk sampai trok bak wala sara abada han treuk. Hana empat dah. Wala na'budu illa iyyahu mukhlishina lahuddin. Kok itu bi azan baru mengkaya ngon teungku lom. Teungku na azan dia. Ka azan, lheueh azan ka rayeuk aneuk nyan ka peusunat. Oh, peutreun ilèe, nyan teuh peutreun teungku lom. Lheueh peutreun teuh peusunat teungku lom. Lheueh rayeuk aneuk nyan lheueh tapeusunat jih keu hawai keu dara barô ka tapeunikah jih lom. Lheueh tapeunikah jih ka meuninggai abu, teungku lom. Nyan teuh meuninggai abu jih cok seumanoe peungaphan seumayang trok lam kubu kek jih kek abu jih lam kubu na timang kiblat ngon hana teungku. Pakon bak pemilu hanjeuet roh teungku jih jaweueb. Meunyoe teungku ék geupeuglah masalah dari gohlom na ureueng sampai selesai masalah, peue pasai nyoe han selesai. Nyan na jaweueb keudroe. Mangkali nyoe bagi ya biya, ta-eu lom, sabab gohlom pemilu. Ha, cerita jih uroe nyoe meunoe. Na meusti lé ulama-ulama nyoe geuék gobnyan keu partai politik ataupun politik praktis, boleh ataupun tidak. Ada maslahahnya, ada mafsadahnya. Thon nyang ka u likot na rapat di Banda Aceh, rapat suwa geuboh istilah. Artinya suara-suara para ulama. Suwa, suara ulama Aceh. Meusapat abu-abu tanyoe, gurée-gurée tanyoe nyang hana halangan meusapat di Banda Aceh. Nyan thon nyang ka u likot. Karena ilôn juga na undangan, kon ulama ilôn. Geukira na miek bak jaroe ku bèk kupeugah haba keu sapeue untuk biak deungoe keusimpulan rapat. Geutelepon pai keu nyang pai geumpang. Ka lheueh acara, ka lheueh beuet inan geumpang. Ka ban lheueh mantong. Ka treun geumpang keunoe banda kadang bèk kawoe jinie. Pakon, ka jak keunoe ka deungoe haba, ka peugah haba keu sapeue treuk. Lôn beudôh lôn jak trok geumpang ka teuboh. Ka lheueh rapat-rapat nyan idroe kuduek keudroe kui luwa hai sabab meunoe kon, ilôn kon anggota rapat. Geujak deungoe keuputusan rapat bèk kupeugah salah haba andeueng. Ka keuh lôn beudôh lôn jak. Kesimpulan nyang na inan ada beberapa poin. Ada beberapa poin yang telah disimpulkan oleh para ulama. Gurée-gurée geutanyoe pimpinan-pimpinan. Pimpinan-pimpinan agama nyang na di Aceh dan gurée-gurée daripada aneuk geutanyoe. Ada beberapa poin. Meunyoe teukeudi droeneuh seutôt poin nyan, silahkan buka Google. Silahkan buka web. Ketik keputusan suara ulama Aceh dalam raker di Aceh. Ataupun neutuléh keputusan ataupun butir-butir suwa Aceh. Nyan teubiet ju 9 boh. 9 boh lé lapan boh. Nyan inan na arahan politik. Adakah politik nyoe hana meudaleh ngon agama? Hai bang, meunyoe neupeugah politik hana roh lam agama, bèk barang, bèk gata-gata neumarit. Nyoe ilôn kon kubela-bela keulompok, lôn kon teungku bela-bela keulompok. Kon bela-bela klub ilôn, ilôn na klub droe ku. Idroe na klub droe, tapi nyoe kon pakat bela-bela klub. Meunyoe tatanyong, adakah politik ini termasuk dalam bah agama? Tidak ada masalah dalam dunia yang tidak termasuk dalam bah agama. Kiban tateubiet geutanyoe bak jalur agama. Mandum ka lheueh na dalam Al-Quran, "Inna khalaqnakum wa ma ta'malun." Taduek tapeugah, tajak taduek, taéh, tadong, trok ngon maté. Mandum nyan ata geucipta lé Allah. Itulah aturan agama. Artinya aturan-aturan yang sudah ada dalam Al-Quran. Haruskah teungku-teungku berpolitik? Kalau seandainya kita tidak ikut berbicara, kita tahu di situ ada kebenaran. Tugas kita membicarakan, berusaha. Masalah trok ngon han, nyan pulang bak Allah Taala. Mana penting politik nyoe? Adakah penting sisi agama ataupun pandangan khusus dengan agama yang na dalam agama bah politik pakriban? Jawaban singkat meunoe mandum, meunoe ju. Kalau ulama agama tidak terjun langsung untuk membenarkan politik, jangan salahkan politik pada suatu ketika akan menyerang agama. Kalau ini politik tidak diarahkan sesuai dengan agama, jangan salahkan politik kalau dia menjadi bom waktu yang akan menghancurkan agama. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe peue? Pakon lagée nyoe aturan uroe nyoe? Kan keukuatan politik kah? Karena kekuatan politik ada pada orang-orang, bukan taneuk peugah hana paham agama. Mereka paham agama. Ureuëng nyang ka geujak-jak lam politik nyan peusijuek untuk jak ék caleg, i dayah, i dayah. Ha, teungku meunoe beurayeuk, beu Yasin meunang kali nyoe. Meunyoe jih jeuet ék, kèe han jeuet, pane jeuet na. Nyan han jeuet. Pane jeuet meunan. Baliho jih yue peusijuek bak geutanyoe, teuteupeu baliho geutanyoe han jeuet. Nyan hana demokrasi. Nyang kon. Nyang idroe hong keubeudéh, dak barangkaban nyan hana keubeudéh, nyang inong ka karu ka agu sigoe. Hana teupeugah meudawa bicara meutuah. Tetapi kita sadar hari ini, kan sabe-sabe lé geutanyoe masalah kan, pakon ilée hana péng khusus keu aneuk yatim, hana itamong lam sistem. Meunyoe cor-cor lueng na sistem. Ha, peugah-peugah pageue nyoe na sistem. Nyang bloe-bloe keuleupeuek meuria ikat-ikat pageue meulasah nyan sistem. Tapi meunyoe bloe breueh ureuëng gasien nyan gohlom na lam sistem. Meunan-meunan lah bahasa. Maka ini bahasa siapa sebenarnya? Yang mensistemkan ini siapa? Mereka-mereka lah, meunyoe lagée-lagée nyan, boh jiminah awak kah, kujaweueb lôn lé Garot. Ngat tapeugah sistem barô nyoe. Nyang bék peusalah, engkau hana salah. Meunyoe haba bunoe tapeugah, pakon donya nyoe hana beureh, karena hana beureh peulaku. Bima kasabat aidin nas, karena salah pekerjaan, karena salah menangani masalah, akhirnya bermasalahlah isi dunia. Hana gét ekonomi karena geutanyoe hana tameuatur deungon atoran Allah. Man taduek i nanggroe Indonesia ék jeuet tapeugét atoran Allah, pat teuma nyang ka itam peugét atoran Allah Taala inoe? Leubeh-leubeh tanyoe i Aceh, istimewa Aceh, syariat Islam geuyue peujalan, nyoe nyang meudaleh teungku sabe-sabe. Asai kamoe rumpok awak Madinah ho geujak ka teungku. Berarti teungku nyang geujaga-jaga aneuk ureuëng Madinah. Asai kana ureuëng buka aurat bak jalan nyan teungku ho geujak peuduek lam dayah. Boh putra lé teungku, meunyoe memang teungku mandum meunoe nyoe keudeh, peulisi piôh, teuntra piôh, cok udeh cok balok. Ngat urusan ilong sigoe kali nyoe. Nyo kan? Tugas ulama menyampaikan, malam baroe ban lé neupeugah lé Abu Mudi di Banda Aceh. Ada pertanyaan daripada majelis taklim. Na ureuëng teumanyong bak Abu malam baroe, malam Sabtu di Banda Aceh, na luwa ié beuet. Bagaimana, tolong Abu berikan gambaran, sejauh manakah amar ma'ruf nahi mungkar untuk kita jalankan, dan untuk siapa sebenarnya amar ma'ruf itu, untuk siapa kewajiban menjalankan amar ma'ruf tersebut, sebagaimana yang ada dalam Al-Quran. Jawabannya nyoe pat kitab. Ha, nyoe pat kitab nyang tabuka that treuk na, nyoe pat bak ujong nyoe na kitab. Ha, nyang peugah lé Nabi, "Man ra'a minkum munkara, falyughayyir biyadih." Nyang biyadih nyang geumaksud inoe soe? Adalah Umar. Bukan perorangan, main hakim sendiri nyan kan aturan pemerintah, aturan agama. Panyang kulang Quran dum. Ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum, hana lawan pemimpin. Main hakim sendiri Al-Quran nyang tham. Hana barang-barang kaho. Maka yang tegakkan amar ma'ruf nahi mungkar di lapangan adalah raja ataupun pemimpin. Kenapa diserahkan untuk pemimpin? Karena pemimpin punya polisinya, punya tentaranya, punya syaukah. Ilong neujok mi bak long neujok peugah haba. Kupeugah jeuet, kupeubuet hase. Teukeudi ureuëng nyang kugeureutak ilôn yoi keu lôn, jak woe, meunyoe beuho jih ngon lôn, ka kuwoe lôn. Ka meunan keujadian. Tapi ci ngon beuleusé boh ci jak keunoe. Ha, ci putôh keunoe. Na aneuk meudua aneuk treuk thé beukah. Gét pa, wak woe. Nyan peue meunyan masalah teungku, kan tinggai até peutamong listrik u Sawang jameun ban-ban. Ah, trok-trok listrik, tamong PLN keunan nyan, PLN tarék taloe kan bak binéh jalan. Meukaleueng ngon bak u, meukaleueng ngon bak pineung, ka lheueh treun bak PLN, hai neukoh keudeh bak pineung nyoe hanjeuet tatarék listrik nyoe. Igém keu lampu bak awai trok rumoh nyang geupeugah, taloe bak awai trok rumoh gobnyan, tapi bak u hanjeuet koh. Ha, ka hék ipeugah lé awak PLN neukoh taloe nyoe, meunyoe teukeudi hana neukoh nyoe keunong taloe. Ma peue pasai keunong taloe ma? Pakon man keunong taloe ngon bak u lôn, hanjeuet pak, dempet treuk. Bahaya nyoe kontak teuh mandum. Meunoe bèk ka tarék bak u, ka tarék laén. Ha, nyoe lôn bak u pusaka takeubah lé abu ku. Geujak bak ureueng laén pih bak degeng takeubah lé abu syik geuh. Bak u keuramai geupeugah. Pusaka ayah geuh. Hai pike lé awak PLN karena ka keunong teguran ikan tu, hai. Puas hai ka uroh itah puhan, meunyoe teukeudi hana beuminah kah, ngaku kontrak awak laén. Hai pike lé awak PLN, jak ju bak Danramil, jak ju bak Polsek. Bah, peue, nyoe payah na peungon awak droe ku. Peue, nyoe ka itegur, ka geutegur lé pusat. Putra, bah, jalur PLN. Masalah PLN tapeutamong u gampông Bulan. Ma pakon hana peutamong? Hanjeuet tapeutamong. Peue sabab? Le that gangguan. Putra gangguan, hai meukaleueng ngon bak u, meukaleueng bak pineung, kon koh. Paci geupeuduek i bak u. Jadi, awak kèe han siap. Pajeut, tajak tapeungon. Beudôh Danramil, beudôh Polsek, mé peulisi-peulisi, mé teuntra-teuntra, M16 lagèe sapo, aneuk hana payah. Budi lagèe payah ba. Ha, jak ju nyang ka trok lam gampông, keu ka lheueh ipalang-palang, icèt-cèt mirah bak u, bak pineung. Nyoe keunong koh, nyoe keunong koh, nyoe keunong koh. Na ureueng po bak u teungoh gata sa peuti. Jak Danramil nyan. Kiban, Pak? Alhamdulillah, Pak, sehat. Ah, nyoe sapo bak u? Bak u lôn. Jadi nyoe bak u nyoe sang payah koh. Pakon? Mah hanjeuet tarék taloe listrik. Sapo bak u nyoe? Oh, payah koh, Pak. Hana peue, Pak. Neukoh ju. Sabab ka deuh budé teukeupah pineung hôi. Ah, watèe ka trok polisi, "Nggak apa-apa, Pak, potong aja. Kalau perlu, potong aja semua." Nyang keu sigoe keu payah tamé nyoe cit. Hasé ngayat habéh peureulèe budé meunyan jai. Manyang kan politik nyan. Politik cit kan. Arti politik untuk mulus menegakkan agama nyoe tujuan. Bukan memuluskan urusan dunia. Uroe nyoe Teungku Min neutanyong, kiban ilèe, dalam pandangan meuseue pribadi lôn, hana hak lôn bri pandangan manyak, lôn aneuk manyak meudan. Tamnya kuikot pemilu habéh umu Teungku. Ha, tetapi, meunyoe takalon dengan fasilitas pandangan agama uroe nyoe, ureueng nyang mengerti dengan beragama mesti hadir dalam ranah politik. Kenapa? Kalau tidak, politik ini akan bertambah jahat dan akan bertambah-tambah parah. Karena hana soe tegur. Saidina Ali ka lheueh geupeugah, meunyoe geuiem ureueng gèt, maka ka ipeugah haba lé ureueng brok-brok. Ka keubrok sabé-sabé. Kesalahan yang lama didiamkan, maka pada suatu ketika akan jadi kebenaran. Watèe menggantung generasi. Maka untuk uroe nyoe singkat cerita. Nyoe Teungku tanyoe ka payah perbaiki. Gèt nanggroe dasarnya, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard." Nyan politik kesejahteraan. Mandum ureueng politik ka teukampanyekan peusejahtera rakyat kah. Kemakmuran rakyat, sejahtera rakyat, saboh rumoh sekian, oleh nyan ikeue rumoh nyoe pulan, ikeue rumoh jih pulan. Ka bèrèh, ka seuleusai, nyan hana meunang ija krueng kali bagi cok pula. Peugah hana jadi sejahtera. Hai han sép suara meunan. Nyan meunyo lagèe-lagèe meunan Teungku pajan maju, padahai Allah Taala ka lheueh geupeugah, gèt nanggroe. Kunci dasarnya amanu wattaqau. Beriman artinya yakini semua punya Allah. Wattaqau, jalani apa yang diperintahkan oleh Allah. Iman, kepercayaan, takwa adalah perbuatan. Man untuk politik bagi keharusan. Kenapa? Kalau agama tidak hadir memperbaiki politik, jangan salahkan agama, jangan salahkan politik di saat menghancurkan agama. Nyoe uroe nyoe karena politik donya imat lé kafé, akhirnya meranalah geutanyoe ureueng Islam. Ekonomi bak jih, politik bak jih, dumpeue-dumpeue bak jih. Geutanyoe ureueng Islam uroe nyoe ka geudeungoe lagèe meunan. Hana peugah sapeue, baru dua krek tapeugah haba, ka teroris, ka taiem lah. Ha, watèe han jak lé, watèe ka na laporan han geulapor lé ureueng nyoe pih, salah cit. bersandarkan laporan. Pakon ilapor padahal nyan ata nyan kebenaran. Di situlah kita mesti memahami urusan dengan sebenarnya. Nyoe tanyoe teungoh muprang. Prang peue? Perang ideologi. Siapa cepat dia dapat. Geutanyoe mantong teungoh tapike-pike pat tabloe udé. Di awak kafé, ka iteumiké, kiban cara maté geutanyoe payah udé lé. Meurasa corona kok nyang ninggai ureueng. Nyan komputer di meuninggai ureueng. Pupa-pupa keudroe hom, laén na ipo hom. Peugah ka meuninggai, na ureueng nyoe ka meuninggai laju, peugah ka ipo rumoh nyan. Awak nyan iduek roh. Hana preh, hana lé prang-prang ngon udé, kujai that habéh prang ngon udé. Nyoe uroe nyoe ka iprang ekonomi. Kalau kamu ingin menghancurkan satu negara, tak perlu engkau bawa senjata. Cukup kuasai harta mereka. Selesai masalah. Mandum nyoe kupeugah ileumèe politik hana peucaya keu jeuet keu gubernur lé. Nyoe rot kampanye lé ka bèrèh. Masalah hasé kan tapike lom mandum. Ha, meunan lah kira-kira. Wallahu a'lam.